Sang Prabu raris ngandika. Inggih, uningayang titiang sané mangkin puniki. Ida I Déwa Agung Lingsir maka tedung jagat Mesiré, ngraris né mangkin Ida mawecana. Duh Sang Ayu medal galih. Pawecanan Ida Déwa Agung mantuk ring putran Idané. Uduh cening pianak bapa Sang Jegég, lautang déwa medal. Tan ingin itam-tam teka. Nah, né suwiréh ada anak mara teka, madan itam-tam, patut né jani déwa kawedal, tandingin, apa luir patakon ia né tandingin. Patakoné lintang suling. Sakéwala kapineh ban bapa, patakon ia né itam-tam tenenan, sengka pesan, ketil pesan. Nah. Sang Ayu kabat umijil. Inggih, riwau mandek pawecanan Ida Déwa Agung Aji, napi? Ida Ni Diah Anyaswari, sakadi kobet pakayunan Idané pacang medal. Sampun marasa naring kayun. Santukané sampun jelas kapiarsa atur dané Wayan Tamtam, punika awanané marasa pisan Ida Ni Diah Anyaswari ring kayun. Nah. Raris medal sadadabdab. Nah, pamuput Ida Ni Diah Anyaswari ngraris né mangkin medal kabencingah, nanging alon-alon pamargan Idané. Sabdané jajah mijil. Nénten ja pamargan Idané kémaon dabdab, rauh ring pamedal pangandika druéné taler sreset pisan. Nah. Déwa Ratu sakadi mangu-mangu, rengu, mun-mun pakayunan Ida. Méwah Ida jeroning cita. Napiné sané ngawinan mangu-mangu, riantuk sampun marasa méweh pisan Ida ring jeroning kayun. Itam-tam tur ngarepang. Duaning sué naneng Ida Nidhi Ahadnyaswari, né mangkin dané Wayan Tamtam malih dané ngarepan saha gelis mahatur. Ratu. Ngamenengin. Inggih, Ratu Sang Maraga Jegég Cokor I Déwa, sapunapi awinan I Ratuné jeg naneng, nénten kayun nyawis atur titiangé, Ratu. Wah. Inap saking nistan titiang. Ménawi té sikian titiangé puniki nista, punika ménawi sané ngawinang naneng I Ratu. Wah. Kabawa kobet nyawari. Kakayun antuk Cokor I Déwa nyalit yén padé nyaurin atur titiangé nista puniki. Yaning Ratu salit arti. Sios ring punika, Ratu Déwagung Istri, yén padé té I Ratu iwang utawi nénten ja terang antuk miarsa. Diastu pacang katepuk. Yadiastun nyén titiang jaga ngamalihin, pacang matur ring Cokor I Déwa, inggih jaga malihin titiang. Nyadia titiang manguningang. Mula sangkaning jati Nyadia pisan manah titiangé rauh mriki pacang nguningayang atur ring Cokor I Déwa. Sampun, Ratu, walang ati. Nawegang Ratu, sampunang pisan nyén Cokor I Déwa madué kayun sumelang sumangsaya ring sikian titiangé. Durus, Ratu. Inggih, Ratu, becikang pisan Ratu miarsayang tur maning rarisan, Ratu. Sané telas tunas titiang. Sakadi atur titiangé sané nuni, sané sarat jaga takénan titiang tan sios, telasé punika ngantos dija punika sané kawastanin telas. Radén Déwi Kahemengan. Ih, Déwa Ratu, sayan sué, sayan-sayan banget kaibukang kayun Ida Nidiah Adnyaswari. Kedat kedua. Sajeroning ati. Banget pisan sakadi ketug-ketug ulun angen Idané miarsayang pataken dané I Wayan Tamtam. Sakancan wong ring paseban. Uningayang titiang, sakancaning para wong panjaké sané wénten irika ring penangkilan. Manarka sajeroning ati. Kathah sané ngrimik ring jeroning manah, nanging ké ipun nénten ja mabaos, pepinehé kémanten. Aduh, jani ganten lilih. Sapuniki pepineh para panjak-panjaké irika. Ah, sing ja buung, jani suba gantiné bakal lilih, jani gantiné bakal kalah. Maciri uli di kelod. Cén awanané kéto, suwiréh ada ento ngenah ciri-ciri, iwadin cihna-cihna, swabawa ento ada ngenah utama pesan. Nah. Ratuné. Kandapan bawa. Yén bagusan tekang awasan sang kalih ento, makadi Ida Gustin benyané, Gustin déwéké Ida Nidi Ahadnyaswari. Kandap swabawan Idané kandap. Tamiuné sumingkin ngendi. Yén to ja anaké ané madan I Tamtam totonan, yén tlektekang teka sayan-sayan maswabawa, maswatéja, masundaran. Bawa agung Yadiastun ja déwékné minangkenan déwék sudrawangsa, yén buat bawa bangsawan, turunan agung mautama, dénénan. Saya lama masundara. Sayan makelo-kelo awasan, sayan-sayan maswabawa masinaran ngantos ulap matan benyané. Ada terang lén angucap, Wénten né mangkin anak siosan macempleng, raris ipun ngrimik irika. Ala tuduh nyané jani. Yén akéné ciriné, sapunika baos anaké punika. Sing ja buung tara bakal nepukin sengkala, pasti sengkala né jani. Yan ring dawuh sasandina. Yén adungang utawi jemakang di dedauhané, yadiapin ditu dipepetekang sesandinané. Tanggal sasih adung sami. Tanggal pungelong maka miwah sasih teteka ingkup adung tu makejangné. Di teno masih keliling. Yén rerehang, seksek gorek ditu di sakancan tenungé, ia tuah kaadaha masih kabaos. Yadin nganujat anak putu. Yadiastun runtuh pawecanan Ida Sang Maraga Putus, ia tuah akéto acepok kabaos kuciwa tuah. Lén ada nu aturang pian. Wénten sios puniki macempleng mabaos nuturan ipian, tain pedeman reke sané katuturan. Nah. Nguni dalu Sang Hyang Sasih Dong petengnyane bisanja tiang ngipi, rasayang tiang Ida Sang Hyang Sutengsu. Wah. Kocap caplung Rasa rasayang tiang di pangipian ilang anggan Ida Sang Hyang Ratih, kéto pesan. Nah. Kahalat antuk Sang Surya. Ical Idane tuah keni kauluh antuk Ida Sang Hyang Maradangga Dipati. Iya. Ram, ram, jagate ajahang. Muhawanan rasa remrem peteng dedet reke jagate. Kita kone pada beli. Ya tuah aketo rasa ipian tiange, nete pada beli, cai padane ajak makejang. Kagetan makebiak galang. Ya tuah akejep ento rasa petenge, ring ajahane saget ngenter galang asane. Lintang galang mani keling. Yen bandingang galange ane jani teken galange ane tuni, lebih galang rasane ane jani. Kocap lega sareng sami. Disubane galang tinglas rasa jagate, kala ento buin lega, demen pada pepinehnyane ajak makejang. Masa sanja pada rérod, pada luh muani, malega-legayang. Majang sasih. Makidungan. Sing ja lén bebuatané tuah nglanglang ulangun, magalang bulan sambil iseng makidung-kidungan. Nah. Teka angin ning sirsir Dikalané rérad-rérod majalan, kadulurin buin ban tekan ia angin ané ngasirsir, ané waluya nungkulan. Nah. Ya mawanto Inggih, nengakena caritan sang nuturan ipian, né mangkin jaga wawanin titiang malih nyaritayang. Dané tamtang manunasa. Makadi dané Wayan Tamtam punika, sreng pisan pepineh danéné mapinunas. Aturin titiang pawanengan. Inggih, inggih, Ratu, maka mustikan puri Mesiré Cokor I Déwa, yén kantun kaemeng kayun I Ratuné, jaga aturin titiang wewanengané mangkin. Lami nipun tigang wengi. Sakémaon nénten nyén dados langkung, wantah tigang wengi dados I Ratu aturin titiang pawanengan. Nah. Pademang durusan titiang. Ratu, kala punika lanturan puputan pademan sikian titiangé, Ratu. Yan Ratu sida nebusing. Yén sampun ngayuakti Cokor I Déwa mrasidayang antuk nyimpedin, antuk nebusin puniki pitakén titiangé. Sakéwanten teteh jati.